Сәлем. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамыян сәләмләй. Без бөгөн дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турҙан алып финалға сасығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҙ эштәрен күҙәтербез. Беренсе турҙа ҡыйыуһыҙ гына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай, ә беҙ бөгөн Сулпылар 2024 балалар эстрада йырҙары конкурсының финалсыһы Нурзилә Әптекованың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Нурзилә Хәйбулла районынан, уға 13 йәш, 7-нсе синыфта уҡый. Камил һәм Арыҫлан исемле ҡустылары бар. Йырларға бик ярата. Сығыш алдында мин ныҡ итеп тулҡынландым, ләкин матур сығыш эшләгәйнем. Тамаша залында минең ғаиләм ултырғайны, етәксеһем һәм директор. Улар минең менән ғорурланғандыр. Сулпыларда ҡатнашып финалға тиклем барып етеүемә бик шатмын ти. Нурзилә хәҙер 9 йәшлек ҡустыһын ҡатнашып көсләй. Малай ҡыҙҙарға теләге: ҡатнашығыҙ, ҡурҡмағыҙ, үҙегеҙгә яңы дуҫтар табырһығыҙ. Бына шулай. Беренсе турға үткәнемде миңә әсәйем әйткәйне. Шатлығымдың сиге булманы, сөнки Сулпыларҙа ҡатнашыу минең күптәнге хыялым ине. Жюриларҙан ҡурҡмайым, ләкин сығыш алдынан әҙерәк тулҡынланам. Уҡытыусы менән әсәйем миңә «һин барыһын да булдыраң» тип дәртләндереп торалар. Бөтә ҡатнашыусыларға ла яҡшы сығыштар теләйем. Һөйә тыуған еремдең еле, ер шикеле наҙлы изге, тыуған еремдең теле. Ишетәм шишмә ағышын, ишетәм сабый тынын, ишетәм балта тауышын, ишетәм салғысынын. Ерем телеп аҡта үҙе, сафта үҙе гөл кеүек, күңелемде әсир итер, гүзәл үҙе ер кеүек. Ишетәм шишмә ағышын, ишетәм сабый тынын, ишетәм балта тауышын, ишетәм салғысынын. Ерем теле һанға һуҡмаҫ, түгелдең дә шыр тиле. Әсәм тауышымдай татлы, тыуған еремдең теле. Ишетәм шишмә ағышын, ишетәм сабый тынын, ишетәм балта тауышын, ишетәм
Нурзилә Егор йырын башкарды һәм 15тән 14 мәрә йыйып, икенче турга үтеп китте. Жюри кәңәштәрен колагына элеп, икенче турга тагыланыграк вокал менән шөгыльләнеп килде. Әйдә улай сыгышын караек. Әйдә. Икенче турга мин нык итеп әзерләнеп килдем. Махсус минең өчен язылган йырды башкарам. Был йыр минең холкыма тап кына килә. Йырлай, яйге каникулдарым үтеп тә китте. Музыка мәктәбенә мине Әсия алып барды. Унда мин вокал укытучым Гүлназ Фарид кызы менән таныштым. Ул һәр укучысына йырга һөю уята. Минең өчен сулпыларда иң мөһим. Мин бит исем өчен генә йырламайм. Бөтә йөрәгемде, бөтә күңелемде тамашасыга бүләк итәм. Иркә яңгыр, кояш менән яшенмәк уйнаганда, яй төстәрен тасма итеп, ягыр балкы яланда. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Яңгыр аша, кояш көлә, болыттар елдә елә. Яргыр өстенә утырып, минең йырлагым килә. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Төрле тасмаларын сәсемә үрер инем, Ер шарының мөгъҗизәһен якындан күрер инем. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Ягыр, яй нуры, кояштың шаян йыры, иркә шатлык көләше үсе, мөгъҗизәнең иң зуры. Мин виртуаль коридор уйлап сыгар иренем. Йөр йөзендә күпме балалар авыру булып туа. Шул балалар ошо коридор аша үтер ине һәм һау, сәламәт сыгырдар ине. Кем белә, бәлки ул да берәй вакыт ысынбарлыкка әйләнер.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Нурзилә Әптехованың сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең менән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян, Һәм Халыкай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!